«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Зоопарклы 8 ар. Кыӵе улон пӧзе солэн вольеръёсыз сьӧрын? Кино удмуртъёс Марий Элысь интеллигентной Дима нимало. Берытскомы пинал вакытэ, кызьы майтал пульыослэсь шоу лэсьтыны тодомы. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ойдолэ пыром. Татын милям отдел домашних животных. Татын кыллё верблюдъёс, самец Ялик и самкаез Алиша. Нош эшшо татын уло нигерийской, камерунской кечъёс, кенгуруос. Та палэнысь лулосъёс асьмеос понна паймымонэсь. Нош дуннелэн пӧртэм сэрегъёсаз соосты гуртъёсазы пудо-животъёсты сямен вордо. Сергей зоопаркын ӝыны ар. Выль ужезлы ӝог дышиз. Пудо-животъёсын одӥг кыл пичи дырысеныз капчиен шедьтэ ни вал. Озьы ке но дуэосын ужаны нырысь-валысь кышкытгес ик вылэм. Али но пӧртэм учыръёс луо. Ну, со трос адямилэсь курда. Тазьы. Соин именно одӥг адямиен кулэ. Личный подход тоже. Любой животныйлы личный подход кулэ. Каждыеныз кызьы. Кудӥзлы ке но бадӟымгес куарез будэтыны кулэ. Тани, например, Яликен соин спокойно уг лу. Солы именно куарез будэтыны кулэ. Возьматыны, кин хозяин. Сейчас чаласькыны кутскоз. Тӥни озьы серекъялод но, бӧрдод но. Татчы куное вуэм адямиослэн ӵемысь йыразы но уг лыктылы, мар пыр потоно луэ зоопаркын тыршисьёслы. Уго татын котькуд пӧйшур но пудо-живот бадӟым узырлык. Соослэсь мылкыдзэс чаклан, тазалыксэс утён понна клеткаос но вольеръёс сьӧрын часлы гинэ ӧвӧл, котькуд минут пӧсь уж мынэ. Татын милям кормокухня, татын дасяськом сиён. Пудолы каждыезлэн аслаз рационэз. Сое просто корректировать гинэ кариськом на ми. Сиён али дасясько, со ваньмызлы люкиське по частям. Кубиста сётӥське верблюдъёслы, скалъёслы и кечъёслы, такаослы. Нош таиз нуназеян чылкак мукет лулосъёслы. Сое кельшыса сиё музъемо вуо улӥсьёс но рептилиос. Здесь у нас живёт самочка синехвостого варана. Она уже взрослая, это не крупный вид варана. Мы сейчас ей дадим перепелиное яйцо. Опа! Вот, смотрим, она сейчас его... Можно вот с этой стороны поснимать. А? Нет. Животное достаточно хитрое, сообразительное, но не агрессивное. По большей части вообще вараны, которые содержатся в неволе, они привыкают к человеку, агрессию они очень быстро перестают проявлять, что как раз является показателем их достаточно высокого уровня развития. Екатерина — герпетолог. Пӧртэм кыйёсты, кенӟалъёсты чакла. Таӵе уж лемлет малпанэз вылэм. Склонность к работе с такими животными у меня была с детства. Я постоянно тащила домой то ящериц, то ужей. То есть это у меня периодически дома всё появлялось. А здесь уже появилась возможность более серьёзно поработать с таким животным. Кышканэз чик но ӧвӧл. Эркия кенӟалъёсты но, кыйёсты но котькудӥз сярысь дугдылытэк часъёсын вераны быгатоз. Тропикысь кыйёс уг ярато пукись вуэз ӟузьылыны. Соос сюзэс юзмато мугор вылазы кылем шапыкъёсты нюлыса. Соин ик кыйёслэсь террариумзэс туж ӵем вуэн пазяло. Зэмзэ но, герпетолог тунсыко но туж аспӧртэм профессия вылэм. Но Ижкарын солы уг дышето. Мылкыд вань ке, шуэ Катя, тодӥсь-валась ӧнерчиос вӧзын быгатонлыкъёсты кыдатыны луоз. Кылсярысь, Ижкар зоопаркын таӵе ёзэт куинь ар ӵоже ужа. Отын ваньзэсты возьмало. Нош зоопарклы туэ усьтӥськемез дырысен 8 ар тырмиз. Сое Европаысь зоопаркъёсын оградэ пукто. Ымнырын учкиськом ни. Одӥг, кык, куинь, ньыль, одӥг, кык, куинь, ньыль, татчы учкиськом. Дмитрий Яковлев, Марий Элысь удмурт арганчи, крезьгурчи, кырӟась. Дышетске Карлыган школаын, пияшлы 16 арес. Портфолиояз уно вормонъёс, дипломъёс люкамын ни. Ушъяськыны быгатэ укмысэтӥ класс бере сётэм горд аттестатэныз но. Дмитрий Яковлев, кырӟась, крезьгурчи. Вордӥськиз Марий Элысь Мари Турек ёросын. Эшъяське спортэн, яратэ сцена вылэ потаны. Умой дышетске. Кин со Дмитрий Яковлев? Та юанлы Марий Элысь Мари Турек ёросын улӥсьёс соку ик валэктон сётозы. Паймымонэз ӧвӧл, вордӥськем палаз Дима зэмос кизили. Шулдыр кырӟа но, шумпри чектэ но. Пӧртэм крезьгуро инструментъёсын но шудэ. Оглом сцена вылысь уг ик кошкылы. Соин гинэ ма, Дималы оскизы «Ӟардон» калык ансамблязы аккомпаниаторлэсь ужзэ быдэсъяны. Табере кырӟан гуръёсызъя эшъёсыз эктонъёс пукто. Мон быгатӥсько, например, шудыны отын, например, гитараен, балалайкаен, баянэн, гармошкаен, нош малы ке, мар ке но кулэ ке ансамбльлы шудыны, кыӵе ке но эктон шудыны, гур кыӵе ке но, нош мае ке но ачим но мон кырӟаны быгатӥсько, мае ке шудыны, вот мон сое ик карисько. Дораз яркыт пиштӥсь кизили. Удмуртие лыктыса но котьку паймытэ. Тани «Шундыкар» лагере витетӥзэ ни вуэ. Азьло аръёсы эстрада отрядэ пыриськылӥз. Туэ нош эктӥсьёс доры вуиз. Малпа вылэм, нуналысь нуналэ жадетозяз тапыртыса улоз шуыса. Но пӧрмиз мукет сямен. Эктӥсьёс шаплы арганчиез пӧсь табанез кадь возьмало ни вылэм. Мон понна вал открытие, со гармошкаен шудэ, гармошкаен шудыса эктэ и кырӟа. Со ми понна сыӵе кузьым вал, туж бадӟым кузьым. И ми сое кырӟатӥськом но шудытӥськом. Эктонъёсмы вживую мед луозы шуыса. Озьы Дима эктонъёсты но дышетӥз. Арганлэн кнопкаосыз вылэ зӥбылыса, вашкала калык гуръёсты но быдэстылӥз. Котькуд уж борды сюлмысь басьтӥськылӥз. Соин ик ваньмыз капчиен пӧрмиз. Мон яратӥсько шулдыръяськыны. Со мыным мылкыдыз ӝутэ, со монэ, мынам самооценкаез вылысь каре, и мынам улонэ соин ик шулдыр луэ. Нош улон эшшо узыргес но шулдыргес луэ, эшъёс ке котырын вань. Дима котькудзэ пӧлысьтызы сюлмысь дунъяны тырше. Уго пичи дырысеныз валаз ини, кызьы тон астэ возиськод адямиосын, соос но тонэныд асьсэзыз озьы ик возёзы. Со туж интеллигентный. Со ассэз усьтоз, милемыз азяз лэзёз. Оске, мар ке, ну, вераськонын но со ноку урод кыл кыӵе ке ӧз вера. Мылкыдыз солэн котьку умой. Ӟечбуръяськоз котьку, ноку вӧзтӥ уз ортчы, шуом, вот вань ӧнерчиос но шуо, что со интеллигентной Дима. Мон интеллигент ӧвӧл, кӧня ке пыраса валэктэ крезьгурчи. Мон гуртысь пияш. Арганэз сяна, гитараез яратӥсько, ваньмон дыръям баскетбол шудӥсько. Вера Марий Элысь Дима Яковлев. Яратоно майтал пульыос. Пичиоссэ пельтыны быгатоз котькудӥз. Нош кызьы лэсьтыны тани таӵе бадӟым пульыосты, тодо но быгато зэмос мастеръёс гинэ. Соос пӧлын тани та кибашлы Александр Сементин. Майтал пульыос лэзьян дуннеысь одӥгез вӧлмемез шудон. Вузкарон интыосын соосты тужгес но ӵем басьто, пе. Нош пельтыны майтал пульыосты адямиос трос дауръёс талэсь азьло ик дышиллям. Паймонэз ӧвӧл, та шудонлы ву но майтал гинэ кулэ. Нош майталэз лэсьтыны Египетын улӥсьёс но быгато ни вылэм. Нимысьтыз рецептэз тодыны кулэ бадӟым майтал пульыосты пӧрмытон понна. Ингредиентъёс трос ӧвӧл, озьы ке но соосты шонер пропорциосъя тырыны кулэ. Это специальный раствор. В него идут глицерин, вода и, конечно же, мыло. Ну и ещё один ингредиент, он секретный считается. Фокусник аслэсьтыз вань ватосъёссэ ӧз шарая. Со интые майтал пульыослэсь шоу лэсьтыны дышето, пе. Мар бен, кутском? Саш, ну что всё-таки нужно, чтобы научиться задувать мыльные пузыри? И получится ли у меня всё-таки с первого раза? Шоу кутске векчи пульыос бордысен, шуэ Саша. Со понна уже кутӥське тани таӵе ӵуж буёло котрес арбери. Мар бен, ярам, тазьы пелляны мон кемалась быгатӥсько ни. Для пузырей нужно обязательно условие, чтобы всё было выключено, чтобы были закрыты окна, чтобы не был сухой воздух. Тани мынам пӧрмиз, Саша шуэ, тазьы быгатэ лэсьтыны котькуд пичи мурт но. Малпасько, мынам но туж умой пӧрмиз шуыса, азьланьтӥськом асьмелэсь занятиемес. Далее мы идём и делаем чуть побольше пузыри. Чтобы сделать пузырик, нужно сначала его надуть и потом обрезать. Надуть и обрезать. Самое главное — не допускать пены. Пена — это злой враг пузырей, он начинает лопать пузыри. Поэтому пену нужно сдувать или убирать. Капчи кадь, но киос уг кылзӥсько, соин ик пульыос но уг пӧрмо. Соос угось улэп маркеос кадь, медаз пилиське шуыса, фокусниклы пульыосты умой шӧдыны кулэ. Мыным тужгес но тунсыко, кызьы пушказ пельтӥсько пичи майтал пульыос, мон али тыршо сое лэсьтыны. Саша майтал пульыосын кӧня ке ар ӵоже ужа ни, трос пӧртэм трюкъёс лэсьтыны быгатэ. Со кема возьмам куно нылпиослэн но, бадӟымъёслэн но праздникъёсазы. Особенно подходят бабушки и дедушки, которые никогда ничего не видели. И для них это ещё намного больше радостнее, и у них намного больше эмоций, чем у детей и взрослых, которые, может быть, уже видели несколько раз. Даже встав в пузырь, для них это что-то, не знаю, невероятное. Сашаез ӧтчаллязы Италие но, отчы ӧз кошкы, ветлӥз Китае кык толэзьлы. В том месте, где я был, ещё пузырей никогда не было, и они, большинство китайцев, видели впервые. Для них фокусы — это стандарт, какие-то ещё другие шоу — это просто обыденность. А вот шоу «Мыльный пузырь» для них это было что-то тоже невероятное. Зэм, таӵе майтал пульыос пинал дыре вутто. Тужгес но капчи вылэм бадӟым пульыос лэсьтыны. В самом-самом конце идёт вот такое вот колечко. Оно называется «Кольцо желаний». Когда встаёшь в это кольцо и загадываешь желание, оно обязательно сбывается. Поэтому я сейчас хочу тебе предложить встать в это кольцо и загадать желание. Одӥг, кык, куинь, мон аслэсьтым лемлет малпанме ас поннам малпай, малпасько, азьланяз мон быгато дышетскыны таӵе бадӟым майтал пульыосты лэсьтыны, нош али ойдолэ учкомы, мар быгатэ ни Саша, малы ке шуоно солэн зэмзэ но аспӧртэм волшебный выжыкылысь кадь арбериос пӧрмо.